nuevo reto. Y bueno, ahora vamos a probar dulces ecuatorianos y un chileno. Un chileno. Ya, y ahora empecemos. Ya, nosotros nos estábamos comiendo este dulce. ¿De qué me perdí? Oh. Bueno, nosotros nos estábamos comiendo este dulce. Bueno, yo lo estaba comiendo, ella estaba comiéndose. No fue mi culpa, sí, no. Bueno, ya. Entonces ahora vamos a comerlo. Está rico. Lo he probado. ¿Y yo? Es que somos de Ecuador, pero hay algunos dulces que no lo hemos probado. Ni chileno yo. Así que vamos por el otro. Bueno, ya es este. El chileno que se llama trencito. Pruébalo. Andy quiero uno, dice. ¿Es trencito? Sí, hay dos, un blanco y un cafecito. Y uno que es un café más oscuro. Está rico. No hemos probado. Ni yo he probado eso. ¿Quién dice? Yo me comí. ¿Quién dice? Bueno, ahora vamos por otros dulces. Bueno, ya. Ahora son chicles. Ya saqué. Así que ahora la... A ver, vamos. Tomamos. Una, dos. Ahora es un reto. Espera. Qué chiste, ha tenido un papel. Bueno, no quiero ser tan... No quiero ser tan cochina. Bueno. Me pido papel o tijera, no tan ganas. Pero, 1, 2, 3. ¿Le digo por qué estamos haciendo eso? Porque estos chicles son muy duros de masticar. Les tiro horas y horas. Así que cuando terminamos de mascar todo esto, Bueno. Ahora las pipas son súper ricas, se lo sabe seguro. Son de limón. A ver, denme like si les gusta. Son riquísimas. Y ponle un Dislike si no les gusta. si no les gusta, si no han probado esto. Bueno, Bueno, ya. aquí se me ha caído mi bebé, mira. Se me rompió la rodilla. Bueno, ya. Las pipas son... A ver, espera. Yo esta es mía. Oye, yo quería coger esa. Qué mala. Son así. Tiene limón. Limoncito. A ver. Listo. Ya. Ay, Compramos como 3 paquetes porque nos gusta. Nunca hemos probado esto. Sí. Por eso compramos 3 paquetes. ¿3 paquetes? ¿Qué? No me digan que vamos a comer. Ay, yo creo que... Ay, están agrias. No. De por gusto nos alocamos por comer esto. Es que es un reto, tenemos que comer a la fuerza. Aunque no nos guste. Bueno, damos una pausa. Bueno, ahora vamos por otro. Es el que es más grande, espérense. No tienen que ver esto, así que es algo muy asqueroso. No tienen que ver, ¿ya? No. Bueno, tenemos esta caja. Esta bolsa de dulces. Tiene todo tipo de dulces. Así que No todos tipos de dulces. ¿ese es tuyo? ¿Dónde está? ¿Oye? Yo también están mis golosinas en mi carro. Ahí están mis golosinas en el carro. Ahí está el carro de Juan. Alguien está hablando, sea yo. Le contesto. Bueno, es un niño bebé. Ya, ¿con cuál vamos a empezar? Yo creo que... ¡Pelea! ¿Por cuál vamos a empezar? Esperen. Ok, ya vamos a probar un chupete y este bombón. Sí, son ricos. Ya, vamos a empezar por los bombones. Esto es más fácil de... Miren, aún no me acabo. Bueno, yo me acabé, no tenía sabor. A ver, primero por el bombón. Yo pensé que primero por ¡Chao! chupete. Producción está hablando, así que no lo escucho. Cuento de 1, 2, 3. ¡Soy humano! Ok, miren, tengo cocos. Soy un monito.
¿Les digo un secreto? Aquí hay muchos bebés monos, porque Un aquí zapatillo. estamos en la selva, porque aquí oímos monos. Ve lo que hizo George. Ve. No hagan esto en casa, Casi niños. le pega. Como piensan, miren, Chao. amigo, bonito. acabo de ver a su hermanito regando los caramelos y eso. Sí. Les recomiendo de verdad, que no, de verdad, no cojan. Moneda. Hay una mano de mono. Toma mi moneda. Ya. Les aseguro que no. No coman en serio. Bueno, ahora No vamos a coman más empezar dulces con los porque ya me duele la barriga. Y nunca hagan esto en casa. Nunca Creo que lleguen vamos los... a hacer el último. El último. Este no es el último, sino. A ver, otro. No sé, bueno. ¿Te acabaste ya? Yo ya. Yo también. Bueno, también hay que hacer nuestro mejor esfuerzo, pues claro. Son chiquititos, miren. Ah, oigan, les muestro algo. Aquí he dejado un trozo de Galax. A mí. Ah, ¿cómo era? Titulán, ¿cómo era? Es un reto que no puedo desafiar. ¡Auch, cabeza! Ah, bueno, Soy un mono, es que no me gustó demasiado. Mono. No me gustó. Soy la reina, pero... A mí no me gustó. A mí no me gustó. Bueno, ya a mí no me gusta tanto esto de los chupetes. Pero Bueno, aquí acabamos, amiguitos. Espero que les haya gustado. así que. De nuevo esta mano viene del mono. Bueno, así que. ¡Chao! ¡Adiós!